Jau, me oleme siin suvisemas. No suvisemas on tegelikult vähe öeldud, siin on 36 kraadi. Praegu on õhtu juba käes. Ühesõnaga, me oleme jõudnud Taisse, täpsemalt siis Pattajasse. Esimene asi, kuidas või mitte kuidas, vaid siis miks me üldse tulime. Ühesõnaga, Tais toimub D1 Thailand drifti võistlused. Seal on kokku siis 4 etappi. Nendest 2 esimest on toimunud ja 3. 4. toimuvad veel. Ja Lätis Pikerniki rajal siis Oliver sattus jutustama eelmise aasta Tai championiga, Borriga. Ja asi läks nii sõbralikuks, et ta ütles, et kuuled, et mul autosid jagub, ma olen sul auto, et sa katta kulud ise ja tule siia, et võtta osa sellest 3. ja 4. Siis me arvutasime, vaatasime erinevaid pileteid, kõik tundus maru kallis, aga lõpuks me leidsime mingid variandid, nendele panime order ja otsustasime, et tuleme siia. Nüüd me tulime siia 15. või no pidime tulema 15. ja 14. tuleb telefonisse sõnum, Mr. Kaabel, your ticket has been cancelled. Nii et juhtus selline asi, et kõik piletid tühistati ära. Täpselt aru ei saa tegelikult, kelle vaheline pläks oli, aga ühesõnaga piletid olid canceldatud, lennukid olid täis, Kaak möllas, koos mingi reisikorraldajaga möllasid ja lõpuks leidsid ühed uued piletid, mis tulid siis Helsingist, aga kuna meil olid juba kokku lepitud ühed auto viimised Riiga, siis me sõitsimegi Tallinn, Riia, Helsingi ja siis Taisse, Bangkoki. No nii, oleme jõudnud kohale Taisse. Meie buss, meie juht, oba nahksisu. Vaatame, millega tegemist on. Toyota, mingi Tai toode. Ajatse, facelift. Aga this is nice. Leather interior. No kuidas on publik? Väga hea. Vaatasin telekas. Helisüsteem. Helisüsteem. Lagi mingi CNC-s lõigatud. Kaameramees. Jutsime siia, käisime lennukireis 11,5 tundi. Mul on see sabakont on väga valus. 11,5 tundi, väga mõnus. Oliver magas nagu polekski kodust ära läinud. Mina mõtlesin, ma vaatan ühe filmi ära, vaatan teise ka, siis ma vaatasin veel 2 sarja, siis kuulasin muusikat ja siis anti hommikusööki. Ja siis ma polnud üldse maganud. Aga väga hea! Oll pani hotelli, väga äge tänav on. Ma ütlen ainult vihjeks, et tänava nimi on Boys Land. Võite juba edasi ise mõelda, miks Taimaal on selline tänav. Oliver, väga hea valik. Aga tegelikult hotell on ilus puhas, väga põrus on. Ja paar päeva oleme siin, paar päeva Bangkokis, siis on juba esimene treening, juba rajale. Bum. Peale jõule koju tagasi. No kes koju, kes jääb siia, kes läheb Norra. Ja siis kõnnime ringi, vaatame äkki saame veel midagi siia linti. Kui me kuskil tänaval, kus on hästi palju, kuidas ma ütlen, siis naisterahvaid, kes kutsuvad seiklema. Aga meid ei kutsu keegi. Aga ühesõnaga, mega palav on, see palavus ei olegi nagu see hull asi, aga siin, kuna see on nii palav, siis kõik asi mädaneb vist mingi räme kiiresti. Kui sa kõnnid, siis vahepeal tulevad siuksed need sõõmud su ninna, mis puurivad sulle siia aiu ja siis 5 sekki hiljem on nagu parem, et vahepeal on mingid siuksed lehkamised või? Lehkamine on sõna või? Ja rolleri vennad, ennem Ollil just, Oll kirjutas, tal läks vett ostma, oleks peaaegu rolleri alla jäänud. Siis rolleri pealt oli karjunud mingisugune tüüp eesti keeles, Driftmasters oli maha hüpanud, oli selle Tai wifi üle, hoia rollerit, tegi Olliga selfit, tegi imas edasi. Me oleme küll Tais, aga maailm on väike. Sickness, I bring the gangster shit, and I'm more deadly than a motherfucking hollow tip. I got a bulletproof vest, that way I never stress, and a fully loaded Glock aiming straight at your chest. Jõekalda ja Margna show või? Ühesõnaga, me lähme paadiga mingile saarele, Vormsi vist, ja siis ennem Vormsile me lähme Taevla poest läbi, võtame natuke maiust kaasa ja ongi 3,500 euri. Või mis iganes rahad see on. 100 euri.
tahaks muidu. Raid oli päris pampi, see on siuke mingi vineerist paat, lainet viskas peale. Väga hull ei ole, aga see mõjutab kohe. Ma kolisin eest taha igatahes. Ees oli ikka julm. Aga ei kurda. Väike kohalik õlle. Nice beach, nice view. Idiot. Mis sa laulad üldse? Check. Tervitakina. Ma tervitaks Randalu Drift tiimi liikmeid. Yeah! Ja ongi kõik. Thank you. Tulime väiksele boat tripile. Mingile saarele nime ei tea. Ilmselt Ho Chi Minh. Valesti väga ei saanud minna, ma arvan. Ja käisime siin ranna ääres ringi. Osad käisid ujumas. Vaatasime, kuidas siin see kohalik melu ja olu on. Ja nüüd sõidame tagasi mandrile. Õhtul vaatame veel siin ringi. Pattayas on Walking Street, on kuum koht. Night Market. Lähme teeme mingid ägedad söögid ja naudime. Sul mingi tänav räme melu käib. Ja siis sina nägid seda naisterahvast, keda saab vette visata palliga. Ja nad saavad juba võtab, meil on hästi. Nad saavad eesti keelest ka aru. Pead vahepeal kõvemini ütlema lihtsalt. Ühesõnaga jääb Taak proovib pidata siis sinna südame pihta, et saaks... Näe! Siuke meelelaotus. Läheb viskama ka. Pallid maksid? Muidugi. Palju maksid? 4 palli on 100 pahti. See on 3 eurit. 3 eurit. Tegelikult sain pihta, aga ta ei läinud läbi. Ei löönud piisavalt kõvasti. Me läheme mingisse söögikohta, kus saab ise grillida toitu. Taak veab meid mingisse väga huvitasse kohta, kus sul on, ma ei saa aru, siis mingi plitad asjad on keskel. Ja siis valid, mis sa süüa tahad, tuuakse sulle toored asjad, ise viskad sisse, grillid, möllad. No kõlab, et on see odavam koht, et ise pead kokku olema. Ja me oleme mingisugune Isuzu kastis praegu. Taksod on siin huvitavad jah, et vedeled kuskil kastis süsti või midagi, et ega siin. Safety third. Safety third, jah. Kuhu minek on? Nii, uus päev. Lähme sõidame Pattayast tagasi Bangkoki, kus me algust olime. Esmalt lähme sõidame showroomi, ehk siis see meesterahvas, kes meile selle auto rendib, kes on ka ise sõitja. Et temal on siis, täpselt ei olegi tegelikult aru saanud, tal on mingi autopood siin, mingi automüügipood ja ütles ta selle koha nimeks showroom, et jõuame varsti sinna, lähme vaatame selle koha üle, räägime temaga veits juttu. Ma ei ole üldse hüperautode ja nende fänn, aga niisuguse McLareni vastu poleks midagi. Värm on päris äge, vaata. Üliäge, pluss it's really nice outside and inside. See on müügisalong siis, nagu see pann, kes Oliverile autot laenab. See on tema müügisalong, müüvad uusi ja kasutajaid pille. Ehk siis siin on igast huvitav asju, mida pole pildi pealt näinud selja taga. Seal on elektrihammer, eks ju, C8, mitu tükki, urused, 400 setti, ma pole kunagi näinud. McLarenid, Borget, üks Turbo S oli seal, millel on mingi individual sisu niimoodi, et see on one of one. Honda meestele sinine Type-R punast istmetega, on ju. Ja seal oli veel mingid Aston Martin, ma ei tea mudeleidki nendele ühesõnaga. No ulme. Tegelikult siin on very many euros, very many pahts. No näiteks see samune McLaren siin oli 45 miljonit pahti. Ma isegi ei tea, palju see on palju. Ühesõnaga täitsa rets, väga hull.
no koht on suht mind-blowing. Kasutatud autod, mis on ikkagi uueväärsed, mõned küll on vanemad, aga noh, kõik ikkagi näevad nagu tutikad välja ja ainult kõige eksklusiivsemad, kõige kallimad autod, et on ka natukene odavama poolseid, aga üldiselt jah, ega võtab suhteliselt sõnatuks. Küsisin ka kaua siin või kuidas neil automüügiga läheb, siis nad ütlesid, et vähe kasutatud eksklusiivsed autod on nädal-kaks, uuemad on niisugune kuu-kaks, ilmselt neil liigub siin kõike. We kind of like those JDM cars better than the supercars. Yeah. Oh, I see. It's more like engaging. Yeah. Supras and Nissan. We do have also JDM cars in Estonia, but like not R34. 34s are like 4 maybe in the country. Oh, I Yeah. see. Yeah, because they are so expensive for us. Oh, right. Like a GTR, it's In Thailand also, right now the price is like crazy. Yeah. It goes up like. It was because of the United States. Right. Because they get the cars like. they Yeah. have a 25-year rule. Yeah, right. You wanna go back to lounge? Yeah. Me käisime Por TNP salongis, tal pidi olema neid 4 tükki kokku siin Bangkokis ja see oli vist siis head office ja siis istusime laua taha maha, rääkisime tingimused asjad üle, et kuidas see kõik välja hakkab nägema. Everyone, I want to say welcome to Thailand. Okay? And if you need something, I can help and support and let me know. This is my country. Okay? If you go inside on the track, your team can take care of your car only. I cannot help you. You cannot help me. You understand? Yeah. This is big value. That's why I think I have to find one team for your car. If you have the problem, he will fix everything for you. Okay? This team, he will take care all Friday, Saturday, Sunday. Nad annavad meile siis, tuleb 3-liikmeline tiim ja kes siis töötab otsast lõpuni selle autoga, et keegi meist selle autoga tegelema ei pea. Välja arvatud siis Kaspar, kes on spotter, et sellest tai keelest ma veel aru ei saa nii täpselt. Aga muus osas jaa, lähme koju, sööme ja siis sellel samal Por on ta nimi. Temal on mingi väiksemat sorti jaht siin, pani meile õhtuks jahi kinni, lähme natuke sõidame sellega ringi ja siis homme hakkab action pihta, ehk siis mingi kella 3-st lähme rajale ja siis seal on 3-4 tundi aega on katsetada ja teeme seda 2 päeva järjest, et võtame rahulikult step by step ja siis oleme juba valmis võistlustele liikuma. Käes on esimene testipäev, oleme jõudnud kohale Pathum Thani Speedway'le. Suhteliselt siukene betoonplats lihtsalt. Ise siin saad layouti välja mõelda ja selle järgi sõita. Ja nüüd praegu just taga taustal siis vaadatakse auto üle. Autoomanik tegi paar testiringi. Tundub, et kõik on okei. Esipidurid vist jäid peale, selle teevad just korda. Aga muus osas paneme nüüd riided selga ja vaatame, mis see auto teeb. Et väga palav on siin. Tempe tuleb kindlasti jälgida, et vesi ja sisselaske temp liiga hulluks ei lähe. Auto juures üllatusi otseselt ei ole, siin on see, et tal on käsipidur, ma olen harjunud rooli kõrvalt, tal on käsipidur siit kõrvalt nagu originaal käsipidur. Käigukast on TTI oma, ta ütles, et ära väga lõhu neid kaste sisse, et pane sujuvalt. Ühesõnaga vaatame, paneme kombe selga, hüppame autosse, lähme proovime siin natukene tunnetame autot, kas on vaja midagi kiiremaks, paremaks, pehmemaks, jäigemaks, mida iganes. Et ühesõnaga hakkame pihta. Tahab natukene harjumist, grippi on vähe võrreldes meiega. Okay. Yeah, the grip level is quite
No, I wasn't expecting. Yeah. Right. Yeah, so it's easy to like if you make a go. flick, Right. then it wants to like spin. Because this is Yeah. low. And I think change to new tire and maybe set up a bit. With more. Do you know how stiff you have at the back? I know. Maybe put softer. Yes, spring. No, flick. Change the clicks, and now it's a bit better, like more Traction. like not so many understeer in the front anymore. We made like soft at the rear and stiff at the front, so it felt a bit better at the moment for me. If you need something, you tell me. Yeah. No, it's good. Can show up, change, Yeah. even have a support. No nii, esimesed proovi- või trenniringid on tehtud. Seadistasime, hakkasime vaikselt minema step by step. Ehk siis rehvid, mis me kasutame, on siin Seknovad, mingi 240 Threadwear ja võrreldes Euroopa sarjaga on ikkagist väga-väga libe, et vahepeal oligi niisugune tunne, et tahad nagu minna, aga siis sa saad aru, et sa jääd libisema, et ühesõnaga tuleb natukene kohaneda sellega. Pinnaskate on ka, ta on niisugune libe ja konarlik ja hüplik, et ühesõnaga jah, ma tean, et seal võistlusrajal on suhteliselt sama pinnas, et ta ei ole mingi, kohalikud ütlevad ka, et ta ei ole just kõige parem, aga pole hullu. Sättisime natuke sildasi tagant eest, saime auto enda jaoks mugavamaks, paremaks, juhitavamaks ja vahepeal oli full lock'is ka ta poos kinni, me saime selle tehtud ja siis ma sõitsin veel mõned ringid, juba hakkas ilusti käppe tulema, aga siis tekkisid oil pressure'i mured, kukkus ära ja ühesõnaga nüüd see auto läheb siit kuskile garaaži. Algust pidime ka homme tulema testima, aga ilmselt ei tule, teeme seifilt, et ta kardab, omanik kardab natukene, et võib midagi halvasti lõppeda. Ehk siis vaatame, mis sellest autost saab. 2 seti teemad ilmselt. Ja siis praegu lähme proovime, tal on üks varuauto mulle varutud, on ka S13, aga see on V8-ga. Ühesõnaga, mootor on tal 3 U-set 2 turboga. Omanik ise arvas, et see V8 ei ole seal võistlustel kõige parem, sest et need rehvid, mis nad siin kasutavad, on libedad ja see V8 lihtsalt kerib liiga palju üle ja tühja ja siis ta ei pidanud üldse kiire olema. Vaatame, mis see V8 teeb ja siis vaatame, kuidas õhtu lõpeb. Päris palju oli grippi ja sõidab paremini juhitavuse poolest. Tundus ka sulle rohkem sobivad kahjuks. Ta tundus juhitavuse poolest palju parem. Ja nagu teine oli nagu selles mõttes, rooli taga ta oli natuke ligadi-logadi. Et tunned, et aga ta on nagu hästi, see auto on nagu konkreetselt. Igav V8 on väga hea. Aga ta on tundnud hästi siukene, ütleme, et teisel sa tundsid kõiki neid pampe ja värki, kuuled kõik kolised. See oli nagu kuidagi sõiduauto, siuke vaikne, rahulikult kulged, vahepeal vajutad gaasi. Also like the front end, like I can throw big angle and it's all good. Yeah. It is very good setting this time, very good. Yeah. So and it was felt really much more fast than this one. Of course. Because I think better tires also. Everything is better, everything. Yeah. From up, Wi-Fi, Yeah. everything.
Meil on uus päev on käes, kolmapäev, päevad on siin sassis juba. Oota, omanik ise ka tuleb. No vot, aga meil pidi olema täna testipäev, aga ühesõnaga auto eile viskas lõu selle oil pressure peale ja otsustasime, et ei hakka riskima, auto saadeti workshopi, hakati seda seal lahkama ja korda tegema. Ja siis anti meile uus koht, see on Magtech Garage, tema on siis omanik. See on siis see, kellelt me auto saame siin, selle drifti auto, et siis tema tuttav, tema käis ka Riias, me saime temaga seal juba esimest korda tuttavaks. Ja ütles, et kuna on vabam päev, et tulge vaadake, et siukene huvitav garaaž, siin on igast huvitavad autosi, nii et lähme järjest. Esimene kohe, kui garaaži uks lahti tehti, on Kasparil lemmik unistuste auto ilmselt. Ja lähme vaatame. Midagi ägedat juba on siit igalt poolt näha. We met you in Yeah. I'm friend with Paul. Yeah, friend with Paul. Yeah, that's nice. Tal on 5 drifti autot ja need kõik on K24 turbokas. Honda. Ühesõnaga, omaniku Daily, ma oletan, et see on Ferrari SF90. Igatahes, ma pole üldse sinise värvi mees ja Ferrari mees, aga see kombo kuidagi on eriti hea. Sinine, kollane, vööd kollased. Ütles, et see on ma valetasin, see on 296 GTB armatuuri pealt lugema. Aga tulles siia Taimaale, siis ühte autot ma arvasin, et ma näen siin. Ja see üks auto on Levini ninaga Hachiroku. See on two-tone punane, alt must. Siin pidi olema 3S ehk siis Beamsi mootor turboga peal, turvapuurid, mõnusad väljed, ma ei teagi, volkid äkki, väga nice car. Aga me teeme siin suht kiire jooksu. Ühesõnaga, seda autot ma arvasin, et ma näen siin. Aga mõned teavad, et mu top 1 unistauto viimased 20 pluss aastat on olnud 71 aasta Kuda või Barracuda. Ja siis siin nagu on. No ta kõrval on üks 68-67 aasta Ford Cougar, Mustangi 5.0 Coyote mootor vahel, kõik sillaosad, custom, Kuda, very nice. Mis mootor, Mopari Hellcat, 707 hobujõudu kompressoriga, samamoodi kõik vedrustus on originaal torsioon asjad ära visatud, torude peal, taga 4-link, custom sisu, ehk siis see omanik, see on siis Barracuda, mitte päris Kuda, see on Barracuda võetud toorikuks. Ehk siis väga nice, väga ilus. Siin selle taga sul S14, see on ta driftikas, siin on K24 peal, 700 midagi hobujõudu, ütles, et see K24 on üks lemmikumaid mootorid, et ta on neid vahepeal pool meelega õhku lasknud, et vaadata siis, mis saab, kust maalt piir jookseb. Ja ta ütles, et tal on üks ladu kuskil ja ta on kokku ostnud 150 tükki, et tal on 150 pluss mootorid kuskil laos. Aga üldiselt nende see, ütleme nüüd, kui on siuke shop ikkagi, et ei ole nagu mingi külavend, siis nende käekiri on nagu vapsee ilus. Nagu kõik, kui sa vaatad mingid torutöid, kuidas on asjad veetud, see näeb lihtsalt ülihea välja. Nüüd, kus me nüüd lähme? Lähme vaatame kollast. Siin on meil siis Mazda RX-7 FT ja Mihkel paneb nüüd korra, ära veel pane seda klippi. Siin, mis ma tahan näidata, ühesõnaga Rocket Bunny on ju, siukene, nagu ta on McLareni kollane, siis mis teeb selle auto nagu veel teiseks leveliks, on Recaro Carbon Kevlar istmed, mis on RX-7 originaalid, et sa said teha, sest neid omal ajal tellida, need on üliharuldased ja reaalselt hinnad on sellised, et paha hakkab. Ja siis, kui me oleme edasi siia kapoti alla, siis siin on 26B ehk siis 4-rootor mootor, on 26B 4-rootor, peaks olema. 4-rootor, NA, suur port, suured väljalaske kollektori torud, siis ITB-d ja nüüd Mihkel paneb selle klipi. Kliendiauto, Hayatse,
street car, nagu näha tagarehvidest asjadest. Omanik 78-aastane Ameerikast ja paneme siia 4,3 liitrise 3U seti ja paneme ühe Vipli kompressori see peale. Ja 78-aastasel kruisida. Aga põhiasi sel vennal, mis talle meeldib teha peale siis autode ehitamise ja siis küljetamise, on otsesõitmine. See redelauto on sõitnud 6,6 sekki, veerand miili, 5,7 liitrit LS1, originaalblokk, suur turbo, 2000 midagi hobujõudu, kahekäiguline Powerglide. Ja nii ongi, ta ütles, tal on siin olemas ka tegelikult suurem LS 7+ liitrine, aga ta ütles, et ta vaatab veel, kas ta vahetab või ei vaheta. Siin on ka sükene mõnus poiss ju. Will it fit my Honda? Evo 7-9, ei tea vahet. 4G63, aga Stroker 2,4, 1100 EPA, nagu ikka, üle 1000 EPA, sõidab ka veerand miili ja kõik, fab work on lihtsalt fantastiline. Et siin on ka mõned väiksed, käugasti vist vahetas just, käugast on pudruks lennanud. Ja siin on sellised huvitavad asjad, pidurikettad, sellised lainelised või Willwoodi supportid asjad ja taga on lange varid all ja selline mõnus pill. Nüüd korra lähme piilume siit akna vahelt korra sisse. Nüüd sa pead kuidagi selle klipi, ma ei tea, mis sa teed selle klipiga, aga seal on üks mootor. Seal on Ferrari F430 mootor ja see läheb koos sequential kastiga teisel korrusel oleva Datsun 260 seti vahele. Sest miks mitte? Nüüd lihtsalt vedelemas parra. See parra läheb üleval, on üks träägikere, mingi sutsu, see läheb sinna. Siin on see suur 7+ liitrit LS, jälle üks K24 ja üks Toyota mootor. Ehk siis proovin see väga kiire kokkuvõtte teha, sellepärast, et kui see videosse sisse jääb, siis see on lihtsalt nagu ühesõnaga peab ruttu tegema. Me saaks sellest teha eraldi video, aga sellel pole tegelikult nagu otseselt, oleks point, aga ega meil nii palju aega siin pole. Siin omanik tuli ekstra selle jaoks siia. Ühesõnaga, ikkagi jabur. See, mis siin toimub, kui sa lähed ikkagi sellistesse töökodadesse, kes igapäevaselt teevad neid autosid, kes on autoinimesed, siis nende autokogud ja asjad on lihtsalt ajuvabad ja samamoodi see build quality ja värgid on tuusad. Ja ma ei saa üle sellest, et siin on Hachiroku 71 aasta Kuuda on põhimõtteliselt kõrvuti. See juhtub ka Võntkülas mõne aasta pärast. Ja siis nüüd me lähme sealt liftis sisse ja siis selle liftiga me lähme 3. korrusele ja siis seal on üks korrus veel. Korralik koht. Black car, 4-cylinder Toyota engine, 1,200 horsepower. Everything. You make anything. 4 bar boost. You make anything. 4 bar boost. Yes. You make anything less than 1,000 horsepower? No. I don't like. What the hell? 4 cylinder. Yeah, Mis asi see paun seal on? this run 7 seconds. No vaata, mehaaniline kütt, või see on see karter vist või? See on karteri pump vist. You make everything yourself? Yeah. Intake and everything, yeah. You have a lot of toys. Yes, a lot. Car 28 car. 28? Üks korrus on veel. Yeah. Ja siin on kõik tema omad. Käisime 3. korrusel. 3. korrusel on ta siis selline segu kliendiautodest ja enda autodest. Seal olid meil MK4 Supra 1000+ jõudu, rootoriga MX5, 3 rootoriga Mazda, Tragi, Mazda RX-7, ühesõnaga palju asju, väga huvitavad. Siis ta ütles, et käime teiselt korrust ka läbi, et siin on ainult minu autod. Siis tegi ukse lahti, siis siin on
üks pooliku projektina 260Z, millel on vörki väljad all, S2000, esimese geeni RX7, Mugeni Del Sol, S15 Becker ja siis siin on niisugune klaas, sein. Ja siis tal on ka siin rivis paar autot. Kahel ta võttis katted maha, üks on, see oli Murcielago vist või? Murcielago pidi olema üliharuldane, sest kõik need on ju parempoolse rooliga. Ja siis ma arvasin siin veel natuke katete alt asju ära, ehk siis siin on meil Aventador, see 720 McLaren, F430, F430 Scuderia või, mis iganes see kangem variant on. Ja siis üks 720 veel, mis on Can-Ami Limited Edition. Mida? Ja tüüp ise on ülimuhe, irnub kogu aeg küsima talt, et see on ka 1000 eppa või? Jaa, 1100, ülikõva. Kätte on nüüd meil jõudnud neljapäev, 21. detsember ja täna on siis see päev, kus me jõudsime rajale. Oli korra väikene niisugune koosolek, palju aru ei saanud, meile räägiti inglise keeles mingid asjad üle, aga siin on refi reegel. 100% ei ole kindel, kas me saime õigesti aru, aga põhimõtteliselt siin antakse korraldajate poolt lisaks enda refidele jokker refid, mis on siis nii-öelda parema pidamisega, parema gripiga ja siis ise iga sõitja saab vaadata, kas ta kasutab neid ära kuskil trennis, kvallis, mingil võistlusel kellegi vastu. Kokku tuleb vist 2 päeva peale 8 refi, et ühesõnaga siis pead ise manageerima. Käisime raja läbi, üks koht rajal tundub niisugune natukene imelik, ei saa aru, mida kohtunikud ootavad, et kas nad tahavad, seal on niisugune peale kurvi on pikk sirge ja ta on täpselt niisuguses pikkuses. Tundus, et seal on, kas sa nüüd teed sinna vahele fliki, mis ei jää elus, ühe hooga läbi sõita sealt on ka niisugune sketši, et ühesõnaga see oli ainukene asi, mis me rajal ei saanud nagu päris täpselt aru, et kuidas see siin toimima peaks. Autoks on hetkel meile toodud siia V8 variant S13-st, see must, millega me pidime algselt sõitma, siis 2.Z-iga. Seal oli õlirõhu mure või probleem siis ja me ei tea veel, kas nad said selle lahendatud, aga see V8 jäi siis nii-öelda algusvaru autoks, et võib-olla läheb see kohe käiku, et hetkel me seda 2.Z-i siin ei näe kuskil. Ja muus osas kõik valmistavad seal boksi ette. Boks on siis siin niimoodi, et siin on 3 suurt niisugust halli või õigemini mingi konstruija, kus on siis present peal ja kõik on siis selle sama all niimoodi rivis lihtsalt otsast lõpuni. Kliima on siin lihtsalt niivõrd hea, et ega siin muud väga vaja ei olegi. Ühesõnaga, siit lõpetame nüüd esimese videoosa meil ära ja niisugune korralik sissejuhatus. Nägite, kuidas me saabusime, mis me vahepeal tegime. Natuke sellest võistluskoha pealt endalt ja järgmises osas siis juba jätkame kvalifikatsioonid, võistlused, kuidas meil seal läheb, nii et stay tuned.